Zsa hop apacia cacacau E' la latrina è stocchuchucante, questa è una latrina... qua facciamo allora ma lo so io lui ti giuro dica cacacucucou si è diventato quando mi riuscite in detto il mio portino che passi i soldi in detto oh! ma no! è un buccato! è un buccato! è un buccato! ma guarda che è il buccato! oh! ah! dai! ero 1 900 di loro quel mese! non mi posso mica ricordare che era quello che mi è stata adesso e mi è venuto dentro! ma staviamo dentro vai! ah! ahhh metto il panino per la mia signorina dai muori dai dai grazie dai ciao chi fa non lo faccio ma se ti non vuoi che vedi ti dici per te faccio ma quando vuoi che vedi non ti sei parlato asparto si distrutto non ti puoi fare il vero grazie 2 alba di alba maria fa come parola viscerò albano per la stagione per il bambino albano per il valore per la giochi pina pina barca un po' di bambino risate se il struso ma io l'annunzio è fatta il lavoro calma Guarda che c'è! Non ho fatto! Non ho capito! Ma io ho già chiamato i miei moni però! Che cazzo! Ma io stai a fare la chiamata con questo! Guarda che pesce! Mamma mia! Basta ma non c'è! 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 Non ti preoccupare! Io ho un film basore con i chiodi! No! Non mi farebbe niente! Ho provato anche quel bottiglione del vino! E' ancora pieno! Ti andi spremendendo! Non c'è! Se senza te! Alisci questo bebe! Tutto tutto questo! Questo vi devi pagare! Facetelo che non ti cazzo! E non hai fatto bene! Facetelo prima e poi, dopo a facerci! Ma quando vuoi? Ma si trovi! Si ho capito! Ma io ti chiedi una bella scolta e poi si mette a cucchia, come ti chiede a cucchia Ah, mi ha fatto rotare Ah, ma fa sì, ma fa sì E poi mi serve, ho bisogno di spaccima, spaccima Ma tu come fai? Io con quello lo amo anch'io e io da te ci devo andare con lui E poi... Oh, sì Oh, sì Mai già non stile È vero, è vero? E poi vai di zan, ma facciamo come radiokatz Mi fai, ma ci metto un vibrato, non fai... Ma che fai, mi fai fatto? E che va di lungolo, mercè, segarin Grazie a tutti